Dilai Police Station angkang 6 mile Lahorijan petrol check post along naka checking kepado bom ahut Dilai anat pen Dimapur anatu kedam bom ihum bolero pick up pen bangket hom abang phu atum kaching nang pon Lason sikedam tang pai ni phai crate rogar ni Dilai Police Station angkang 6 mile Lahorijan petrol check post along naka checking kepado bom ahut Dilai anat pen Dimapur anat kedam bom ihum bolero pick up registration number AS01 SC 9717 aphan karju pater tok ponlo karju ke pater tok aphi chini ponlong lo lake nangkang aGari pupen bangathom rakom saikhi atum ariding chingnang ponchek lo ka chingnang chek atum amen lake bastap saikia artaningan ingkor apho nayan joti saikia artaningan ingkoi mebuch alam artaningan ingkor hini bangathom atumta nagaon district asopasi pangthek ponlong lo bangso aGari Ding Police Station angkang nagaw nga long pensi kanghu pon puta rakom saikhi atum pen than pachini pon lapen kaching nang cheka tuma phan puthot Ding Police Station along si hodai pon thulu Dilai pen Bijoy Rongpi Karbing Long Life